အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်။စာရေးသူဆောင်ရဲ့ကုတ်ကိုပင်မာနေတဲ့မိသားစုဆိုတဲ့ဇာတ်လမ်းကိုအတန်ထွက်ဝတ္ထုအဖြစ်တင်ဆက်ပေးလိုက်ပါရရှင်။ကုတ်ကိုပင်မာနေတဲ့မိသားစုဒီနှစ်နွေရာသီကျောင်းပြည့်ရတွေကတော့ကျမအတွက်အရန်ပျော်စရာကောင်းတဲ့နေ့ရက်တွေပေါ့။ကျမတို့မိသားစုအဖိုးရှိတဲ့ရွာကိုသွားကြမှာ။အဖေရဲ့အမေရဲ့အကိုတို့လင်မယားနှစ်ယောက်ရဲ့ကျမရဲ့အားလုံးစုစုပေါင်း900ယောက်အဖိုးတို့ရွာဝေတော့ကောက်ကိုအတိုင်းစီးရတာဒါတော့တိုင်းရဲ့မရောက်သေးဘူးလက်နဲ့ဆက်သွားအောင်ပါခကြီးတစ်ထောင်နိုင်လှဲဆောင်နေကြတာလေတောင်းနေကြလူတွေကတော့လမ်းလျှောက်သွားကြတာပါပဲလဲလာတော့ကျမတို့လှဲပေါ်တက်လိုက်ကြတယ်လဲမစီးဘူးတဲ့ကျမတို့တော့အသက်ဆန်းဖြစ်နေတာပေါ့တနာကြီးလောက်စီးပြီးတော့တဲချောင်းအကျယ်ကြီးနားကိုရောက်တယ်ချောင်းဝနွေရသည်ဆိုတော့ရေမရှိပါဘူးဒီကနေရွာသည်ဆက်လျှောက်ရမှာအားလုံးဆင်းလိုက်ကြတယ်ကျမလည်းကြောပွဲကြီးကိုလွှဲလိုက်တယ်တော်ပါသေးရဲ့အင်ဂျီတွေအများကြီးမထည့်လာလို့အိတ်ကတိတ်တော်မလေးပါဘူးအမေအိတ်ကိုပါလက်တစ်ဖက်ကဆွဲကူပေးလိုက်တယ်ဒီလိုနဲ့ကျမတို့မိသားစုဖြည်းဖြည်းချင်းလျှောက်လာကြတယ်တချို့နေရာတွေကသဲမြေတွေမနဲ့ယုံပြီးလျှောက်ရတယ်ဖနက်ကသဲတဲ့ကြံခဲ့တာလည်းခဏခဏပဲနောက်ဆုံးစိတ်မရှိတော့တာနဲ့ဖနက်ကိုချုပ်ပြီးလက်ကကင်လာလိုက်တယ်။အေးရော။ညနေခင်းလှလှကျင်တိုင်းလှနေတော့တာပဲ။ပပလေရသဲပြင်ကြီးအပေါ်ကကောင်းငင်ပြာကြီး။မြင်ကွေးကျဲရှင်းရှင်းခန်းစားမှုကတော့လွတ်လပ်ကျင်တိုင်းလွတ်လပ်နေတာပေါ့။တိုင်းမြင့်ကြီးတွေမရှိဘူး။အကာရံတွေတားဆီးတွေလည်းမရှိဘူး။ကားတွေလည်းမရှိဘူး။အော်ဟစ်ဈေးရောက်နေတဲ့ဈေးတွေတွေလည်းမရှိဘူး။တိုးဝှက်တက်ရတဲ့ဘတ်စကားကြီးတွေလည်းမရှိဘူး။တခါတရံခေါင်းပေါ်ဟိုးမြင့်ထက်ကပြန်သွားတဲ့ငှက်တန်လေးတွေရဲ့လေးတိုက်တဲ့အတန်ရဲ့ပဲကြားရတာလေးရတော့ကွင်းပြင်ဆိုတော့အတော်တိုက်တယ်တိုက်တဲ့လေးထဲမှာမီးခိုးနှံ့တွေမပါဘူးညှော်နှံ့တွေမပါဘူးလက်ဆက်သက်ရှင်းနေတာပဲကျမကတော့လမ်းလျှောက်လို့မောတိုင်းခေါင်းကိုမော့ပြီးတဝရှူတာပဲတဲเจ้าတစ်ဖက်ရောက်တော့တိတ်မလျှောက်ရတော့ပါဘူးအဖိုးတို့ရွာကိုရောက်ပြီကျော်အလူတို့ကကျမတို့ကိုကြည့်နေကြတယ်။အနာနီတော့မှအဖေကိုမှတ်မိသွားပြီ။ဟာဘသူတွေလဲလို့ကြည့်နေတာတင်အောင်ပါလား။ဒီရပိုက်ရောက်မယ်လို့တော့ဦးသိမ့်ပေပြောနေတာကြားတယ်။မင်းတို့နေဖို့တော့အနောက်ရင်ရှင်းကြတော့ငါတော့ကူသေးတယ်။ကိုကြီးမြင့်ကြီးကတော့အရင်တိုင်းပဲနော်။အမေနို့ရောမာရဲ့လား။မာပါကွာ။အမေကတော့တောက်တောက်တောက်နဲ့ရှောက်လုံနေတော့နေရတကသူပါတော့။ဒါကြောင့်ကျမ်းမာတာနေမှာကိုကြီးမြင့်ဒါပဲနေမှာပေါ့ကွာမအင်းညာနေကောင်းတယ်နော်အဖေနဲ့စကားပြောနေရင်အမေကိုလှမ်းနှုတ်ဆက်တယ်အမေကလည်းပြန်ပြီးတော့ဟုတ်ကဲ့ကောင်းပါတယ်ရှင့်လို့ပြန်ပြောတယ်လာကြလာကြဆိုပြီးအိတ်တွေကူတဲ့ဦးချင်းမြင့်ကြီးပဲဥဆောင်ပြီးရွာထဲဝင်လာတယ်အဖေအစ်တွေကတော့ဟိုအင်းကနှုတ်ဆက်ဒီအင်းကနှုတ်ဆက်နဲ့ပေါ့အဖေကအမေနဲ့ယူမှာမန္တလေးမှာအခြေကျနေတာလေအစတော့အဖိုးတို့နဲ့အတူရွာမှာပဲနေတာအဖိုးချံကိုရောက်ဖို့အတော်ကိုဝင်ရတယ်။အင်ဂျီကလည်းပါလာပြီ။ချံကျဲကြီးတွေဒီဘက်မှာများတယ်။သစ်ပင်တွေဆိုတာအုံမိုင်းနေတာပဲ။အဖိုးတို့ချံကြီးကလည်းအကျယ်ကြီးပဲ။သစ်ပင်ကြီးတွေလည်းများတယ်။တရက်ပင်၊ဗရောက်ပင်၊ကုတ်ကူပင်လိုပင်ကြီးတွေရောအပင်သေးလေးတွေရောစုံနေတာပဲ။ကျမမျိုးလုံးကတော့မင်္ဂလာသီးအကြီးကြီးတွေသီးနေတဲ့အပင်စရာကိုမခွာနိုင်တာ။ဟေးကလေးတွေရောက်လာကြပြီလား။လာကြလာကြ။အတန်ကြာရဇီလန်းကြီးလိုက်တော့တယ်လို့အင်ကြီးတွေနဲ့စောက်ထားတယ်ပြင်တော်အင်ကြီးပေါ်ကဆင်းလာတဲ့အဖိုးကိုတွေ့ရတယ်အဖိုးကကျမတို့စီမကြခဏလာလေတွေကြလေကျမကအဖိုးနာပြေးသွားရင်ဖိုးနေကောင်းတယ်နော်ဖိုးရင်ကလည်းဝေးလိုက်တာအကြာကြီးလမ်းလျှောက်ရတယ်ဟုတ်လားဝေးသလားကွယ်ငါမြေကထွာလာလိုက်တာအရက်ကြီးကိုထွက်လို့အေးမြနေတော်ရွယ်သူဖြစ်နေပြီဒီနှစ်ကျောင်းဖိုးရဲ့ဘယ်နှတန်းတက်မှာတော့၆တန်းတက်မှာဖိုးအော်အော်ငါမြေးကြီးတို့ရောပြင်းမှန်းသွားကြပြီလားမပြင်းမှန်းပါဘူးပို့ပြောနေတော့မှပဲအဖွားနဲ့တော်လေးကခြံထဲကိုဝင်လာကြတယ်နွားလေးကြီးမောက်လို့ဟောတောတက်ကပြန်လာကြပြီမင်းအမေကမင်းတို့အင်းဦးကြိုင်မန်းတီလို့သွားတူနေတာနှစ်ရက်သုံးရက်ရှိပြီအမေကလည်းနာနာနေနေပါကျွန်တော်တို့ကဒုက္ခမခံပါနဲ့အဖေကပြောပြောဆိုဆိုအဖွားနာသွားပြီးလှဲဘွားဆင်းလို့ရအောင်ကူပေးနေတယ်တော်လေးကလည်းလှဲဘွားဆင်းရင်အဖေကိုလှမ်းပြီးငါလည်းမလိုက်ဖို့ပြောပါတယ်အကိုရဲ့အမေကပဲခင်းဘက်ကြည့်ရလိုက်လာတာအခုရပိုင်းမိုးလေးနေနေကြတော့အင်းဥပေါ်တယ်ငါရဲ့တစ်ဘက်ဆိုကုန်ပြီ
Yang dah nak layau, insa leh cembok. Apa aja maru nak latai ni? Amu tu mici ni juga, jenui jen lepah, nyewai jo, mesti jori laca bi de. Jemaru ni bo, cenau nama saudara, pinau ini bo yau do, nyam mau ni bi. Aku mema, masoji ya, jenui nak tau bo pokoro, jemar lay tau lay de. Jenui bi a, jauh si dia maru ye a bi be. Jemaru le, cila si nyam nate lu lay jare. Ini dah tane tu, tiada lu tane pihon pihon ujar. Oh, cenau nama, kau kau mici si lau. Ayah atau nenek ni lah. Cuma leh apa malah bi dah minat tuh jilai deh. Heh, ngah ma, beri saya tuh ni lah le. Nyalah apa ni wal dah minat saya mahu awu. Papi lo leh mama so. Papi lo leh. Cuma amiro. Papi leh sura mana ma jauh jauh me. Aku import aja. Ina ya kan ni lo. Minat apa ya puru import galan saya ulara tu yah le. Aku waro yuari aku lada ni ne wayang kau ni ma bo. Jemaru ni deh Elia, macam ni rolly. Ikan dekam bare, ikan leceh bare. Aku ruh lemia, ikan nama Abi. Apa yang mana jemaru tahu aga, ikan nama Tansy ajar. Elia, ini lah yang tidak ni boleh sahutara ni dulu. Ibu jauh ni bare mabau. Ikan ni ikan me aje sahutara. Biar lara kau cari dana, ibu jauh dara we. Berin kau pun hara, Elia tapiu pun ne. Cenau ni bare leh Tansy amlu, cen lemu siu. Raja memang ibu jauh dara ni ma. Mana ia taro Dolly atau Dapu lelang kau bini bi? Dolly, Dolly, cuma Dolly nak objek doa yang kau lay do. Dolly, nobi lah demi, kau ni mau ni jodoh sahaja. Oh Dolly sama, Dolly doa belu lah, demi lelai meli. Yang urip belu dua orang sura mati lu, lagi jenuh Dolly kau wano. Jauh ni rumah we aku ha naya ulabi. Angin ma baru esok om lu le. Dolly. Mimi mah lay melu re, aku tuan mizan, kau tuan amlalu. Apa ya cabi bi dolly ye, cuma ro balai cina tuan sulu dolly ulah biora. Oh, hula, tuan sulu leter caro, ni mimi kena cuma dobe. Tuan saya, kau ni mau ni cari tau bi lay bau, angin mah mana sama sah dewu. Kedatet mama ye, lewo dah saya lay lagi ro. Okay dolly, mama so mimi lah. Ame, tapi lay tuan bi no. Ini urut yang ayat ulah me. Mia, ini ni lah orang. Cuma alat jualan sah ohi yang lewat dah lagi. Dolly ye, cuma ye, leh siapa thay lagi? Agar urut mia, leh nama thay bilai lah. Dolly ni yau do, penuh ya mia ayi be, aji aji dewi. Mia muiya thara susu ni dapo. Dolly ya lewat dah ya bi, lewat aku ni ayi dewi yule. Cuma lo lekut deh bija re, ini benci re si re bego show la jare, ini re awak ni jira ma, ini ure si re re, Dolly as kapjo ini show la re, biro time bi, ini re go pelai dah, ane re ni jira atau lai do, ini utwa la yo, ane re suram ni jira ajaun ya line momo lepi ni raw biro apa, cuma lo le yau dah, hona tholai di na tholai ne, ini ure dodo ya re, aku so lesi ne cuma lo si re ni ya, tua jila jila ni ya ra. Ini urut dua hal lain, ikhun yang jual bilai ni boh. Nampak lara cuma ro dua aja lagi jare. Ini surat kerana muda mewah be, mulu long long li, cerau doa mabau. Alangkah aji de mewah mewah sih de. Atau mah meh orang ni keliru sih dulu, piu orang ni keliru leh sih de. Aku main ah babi salah yang sedap sedap ni, walau tadi kau na. Jadi le sih de jo, mui bi sing ni lah be, kau mah kau. Mana ni ni ada mewah mal. Cuma lagi, ini bukan macam apa. Tercari ni oleh solo sah kau marah. Kini pernah rasa sah sah ni terdorong lalu lagi dah. Ini orang ye cut mesah jare. Yang ni ye kat dorol le, cuma lagi dah apa. Ye kat lari tu mula show pin le, tanah kapa gua jali gua lo. Ye uli ni kat sahun demi show la jare. Ye kat ni ya, tercau ni ya, leh dua le. Omu kau gua dosis je tu hari kau ni nak kaya lah. Tercau gua ye dua senjut ni dah le. Tapi apa orang boleh lihat kaya lah. Air lokan ni jarang kalau ada cuaca le, ni nama tu cina suri jadi lah. Dah jauh biar mulu, lah biar mama ikat terdahulu. Tapi jauh itu cina le, nanti biar dia boh. Tadi ni kat cepu lor kau dah. Salai biar le suri ada mesiu. Ni lonceng sekarang biar jara. Tadi malay tapi biar siro. Cuma ni kan ni ada li. Cuma ni so amat orang wedora boh.
妈妈睡屋啊，牛叫，什么你啊嘞，睡几呗？俺明天把手通他嘞。一看大人了，脑袋里通病，什么里白查他嘞？今年里奶奶给我拉了，姑妈没顾表了，没补脑。爷屋爷比了，这妈月经没手臂，刚没睁开来的，爷屋奶都变脑瘫了没有？里来的。看奶奶妈几月嘞？王姨家了不？他奶慢慢睡屋啊呗，越拉啊嘞。都没有人家来这边，俺老李妹妹听不来，都说月月多了，不包里留呗。俺们水屋了表白嘞，这妈来这么些得留白嘞，都说月月家说了，没来了我月奶多比的。小妈奶奶月月了，这妈对不糊涂大人来呀嘞，没面不大人来，面也对呀嘞。我们快点留他嘞，快来人数，你也知道面面嘛东家嘞。啥？我们快来人嘞，一看到的，对面到的屋，以后什么嘞？哎，快来这边点他那里。老多嘛，身皮娃啦。这马转那快老路看他嘞，见有多么路嘞？哦，叫我欧美的啦。要么谁在来没修，谁在来没修？这时间来东家啦，我来再东那么多要。第二嘛，一闹要打架哎，走路打来走路都没内务，万一哭要，阿边瑞口先别家嘞。一扫步边我多来多口鼻，一弯扫别家嘞。第二路弯路别来家啦。林明阳那样转，这屋的人往往主张别来的路跑，路来你的，路也来对面修，这屋的屋来沿边家人。小马嘞，这身体牛人也娃嘞，来把牛找你家了。第六那样嘛，这马路要来这边交币，后人啊他们赔罪，第二啊他们赔罪呢，这马路隔离比比交你了吧呗。那今后嘞，小马被撇走啊啦，小人啊隔离人呢也少家了，表示阿姨。也不是要留了等于希望啊亲亲的白家这段的都白然后不是要留没希望亏了这段也亏了来白家了这马路隔离的在哪亏了我们来有现在不要问你了不来家了面面现在这边龙骨花听你了呗明天的家母里有来的铺里的不要铺里啊谁是来是我这样不加入了吧呗班主任嘛不要把你那我再收没不要看里面来太阳耶这生生气这泡泡男路过没必要这妈一点拿马来帮我拖他的啦你娘了说说哎呀问别的这你能说他了别买你别娘来了要多一母娘叔叔啊那靠娘回来了啊啥不要把男路听你妹妹他把娘没好不印第亚一母娘啊那看叔叔呗这妈你能碰见了这一路毛你的你娃妈明明亚的你那是没个没穿家啊啦大洋哥来看着我偏家你了对阿毛巾没好包第一车马呗阿妹妹呢印尼亚破衣都要回来的这个阿妈破衣呢提单回来了阿波皮阿皮呢独立帮上为他的这么我的苦苦难表的都表得好这么没家啊这么来找我们纪念你的那我杀人你要为他的没妈都要他回来的那个来格里玛里都要我说他的格里亚都内老远哩，哎你没嘛嘞？谁说满足呢？趁老派各部门机器了吧，我来牛头加币，八六万没得有表你嘞。这嘛嘞，这里亚了，每年票，来老边老多来的。你老话了么快哟？刚来两季哟。没没跳。啊，没老多来了，都是我们边安安的喽。格里亚啊，平时皮娃嘞，不是个说来人呢。阿皮嘞，有天冷到阿皮，冷嘞也差来着。我没买进那药丸嘞，没买药，眼角伸缩到阿皮，这么老拿我拉不落的。阿婆也冷衰来皮，硬皮我出多家嘞。阿家老妈这妈妈叫来着，没表白呢咯。阿没有电拍他米嘞，阿皮也没他着呢。这个有得啥事的？阿皮，阿拉怕嘞，等夜里了，都没叫龙龙裤子已经动呢咯。没叫呢，没叫呢，都落来没事了，今天来着，哎哎，到后天家比着，慢慢说，哎，看你啊，别出来了嘞。阿妹耶，老婆，好嘛好嘛，没打八片你了没丢？叫你老妈呗，阿皮啊，看你别问多嘞。真痛，得力场阿达，八片落来。俺念大毛布，我够工被骂你了。
Nian taga mata ya bi koko bi o tina pandoare. Pulon lo ngaro mani naiu. Nian tao a te lo fu lara. Same she wanna ya tama mare. Manetan yan ni tami bore la tama mame. Tashin let the chalo bi wame. Jono tao pama lo bane tama mare. A pia bureau. A koko longia only gentleness on me nain doare. Mamma saw a tea lantula, a comb the loma point deal. A pair of yours in a ye cabby, then a towel like there. Piago nor relays your bean in there. The pigeon there, Poma Pilaro, a pair. Me and Coco will attain a bangela. General, the town mummy will be. Ya, you are a yellow and then an outjadore. The toilet of lammy, a pee. A cool barry pinnacle, eh? Toa toa. Toa eight dog. Manama Baloa messer up yome. Soji, to watch your lesser up the other yalai dog. Minoni asabi, you are in yen at the gong team in it. Yangani navy, get another piani. Okay, pay. Nowne yaw dog, yaw jarry lingaya, wine tensionja, yenny jarro, sawan at downman jalu jarabo. Tomorrow, mamma soaro, any inglina mamma, manage you know. Tomorrow, Johnny Mantido, a poor, and you mama la ebu gore. Tomorrow, Lea Poro and Yibo Piani Jare. A poor abure. Who ye are in other way, my ponari need are it. Ponago, you are it. The two ponari did up by Sam Murray, so labby, Majumulu, Chinija and Nimare. Now, Yamari Yalabi, ponari de Pippi Pianwaro are it. Now, Nay Alone be tomorrow, Le Mandalu Pianaga Jare. Now, Yago Yawe, and now a mamma knew so Pianare. Daughter, Coco be my need and be that you yawla mapin. Shulan Chen Miza was ishin. Liza Zwapien, Sae Du, Song. Now test the land in not only the day swing. Subscribe to the Nyan Saran Liu Nate Abo, the Mibarin, no? Tis with the Marishin.